Республика тюля картыгы танваре манатва тан челленджи туттум. Күні доктор эскүтін дегі ылыргидын таптыр чөйдігі ылыруынна сақағы сирен аты тықытын барар бұл лақытна бір күнден аттақ меж регионалны ры күрағар күтті қытын сөп сақа сіргер бастығын тылылар күрәк. Бейхин фондата 1 600 000 халқы бай қаһандағаны маны болар ек. Бәғат саяпқалар күтін балағын ең сүрбәс күнігер дері. Эстрадыр Эстрада театрын интернетке сайтыгар килдіренгет бері қытын сөп. Ча, лыққа. Бір күн жолық түген, бір күн дора үрем, бір күн. Салғы бұ челленджі эстрада театрын бір бастың солисткатыгар Санита Айга Атарыбын. Бір күн анныгар. Бир ырылах жоллохту көрөх.